Saludos plebes, saludos, ¿cómo andamos? Muchas gracias por los que están suscribiendo, ya se la saben, ahí seguimos avanzando plebes. Y esta vez vamos a hacer un fire pit, una para que quemes leña, para lo que se quiera. Lo único que se ocupa es una lavadora vieja. Si tienes una, no la tires, te puede servir y pues te das una feria, ¿me entiendes? Todo lo que vamos a hacer esta vez es para que quemes leña, para cuando tengas party, te arremangue macizo, viejo, ya sabes. Todo lo primero que tienes que hacer es pues conseguir una de estas y vamos a ocupar, pues yo le llamo grinder, no sé cómo le quieres llamar, es una máquina para cortar. Ya la verdad ya le empecé a quitar unos tornillos porque tiene un chingo de tornillos. Entonces lo primero que vamos a hacer es empezar a desarmarla, ¿verdad? Desarmarla, igual como te digo, ya le quité yo unos tornillos porque tiene unos tornillos atrás, entonces ya se los quité. Nada más para que sea un poco fácil, la única parte que vamos a usar va a ser siendo esto, ¿verdad? Que viene siendo la lavadora, pero como que ya no sirve, entonces lo que vamos a hacer es posarla para quemar leña. No le voy a quitar la parte de abajo, la base, que viene siendo esta base, para que me sirva para que la pueda sostener. Entonces con esto lo único que le voy a hacer va a ser cortar todo lo que viene en plástico, los plásticos, y así para que ya le pueda meter leña, lo que quieras. Ya vas a mirar como cuando acá no vas a mirar cómo está el rollo, ¿eh? Entonces, como te digo, ocupas un grinder, si no, no es mucho, pero si tienes más ten cuidado para que no te corte. Ya que la tengas cortada, como te digo, tienes que empezar es desarmar el plástico, porque esto no se ocupa. Además, ponte de trucha, no te vayas a cortar. Y es todo, mira, esto, como todo esto, la verdad no se ocupa. Todo lo que yo lo que voy a hacer, lo va a cortar. Por eso no le quité la base de abajo, porque la puedo usar para que se pueda mover cuando uno quiera. Y como te digo, lo único que se ocupa, se va a ocupar una hoja de esta para que puedas cortarle todos los tornillos. Como te digo, mira, ahorita lo que vamos a usar va a ser esta parte. Ahorita la vamos a pintar y la vamos a aventar la leña para que mires cómo se usa allá. Pues todo lo demás no va a venir siendo basura. Como te digo, lo que se ocupa va a ser una lavadora. Córtala, píntala y hacer leña, viejo. Hacer leña, viejo, ya sabes. Ahorita vamos a pintarla y vamos a empezar a quemar leña para que mires cómo quedó de perra. Ya saben, si les gustó, suscríbanse, dejen sus comentarios, buenos y malos. Esta la de plebes, mira. Ya me cansé a la verdad. Plebes, mira. Para quemar leña macizo. Puro cannabis.